Hey guys, tino hangga ang norong no, norong ni question ni answer na sekang video norong kabama borok ma no, comment khlai kya angke ang manchu kui tong reply na nai, hai peno tini hangga angka rusok na ni no ngai thangga, mane rana mo chungui na thangga ta angke ang norong no, kaisa ke je borok comment khlai mani ang abono pori khna nai, ke কয়েকজন আনো কমেন্ট হামিয়াবো khlai kya, মানে baksa jagao comment jotono comment khamya khlayo du thik no haipa no kaisa patience ni kre deba mane soi tongjaknai soisugui tongkha eyamti tangai ke angbo kwbangma borok comment hamya khlai mani no ang onek years ang kuno saya bongno kuno hiniyawi no ang lairi ro kado tinio hangke ang khoroksa borok ni ang comment nogui thui tongma sita di porjoren thui basai tongma thui basa drops to am sebini ate comment nugui ro ga joli ma heng thanga ta angka suja ang simple kok mane ang direct kok sanai jaddo mane omti ro comment hamero khlai kya mane comment hamero no khanga ke bkha tong thu ya anguta kun joli mani ko kya ge ana khoroksa borok saka Avinash Deppar mamungai oro bara tongnani sekang kisa buino sungai naidi oro bara tongnai rok chela buri khemang si thangai thulai yu oro taktam sasinai bini kobo soino mane kaisa jagao bara tongna hangka ke kaham hamya ajagani mane ajagao butui bahai abo kamai ba singyo tonglai nango ge buka chudani oi puja sla tongta teisi onesla bai thu sinal insa abono norong hanse di apti borok no tamo nei sanai bate busuk sadi directly bar ni damle busuk ang mane ajagani borok anok no busuk no ang siado but ang ajagao phunuk mani karon hingka ke chini khumlengo kwbangma porina phainai bara tongnai hingka ke job mani tongphainai rok kwbangma tongo do hingka ke borok bara nok bara nangjago gangka baksa borok nok bara nangai manya ang tongkhangai ke norok ayang ko thangai nai singgai nai mano hunai ang o video khlai masi ge jehetu ani dol a jagao mane bara tongna nayo bangka jaga bara bornai phu ayang side to ta gangke ang abono no sawo kebo tongnani bagai bara nok nai tongkhangka ba a jagao norok thangai singgai nai mano hingke o ma nana nung bai mama lainai nung hit tongu ni har jomati au anana belai no rozgrang se ang bono mane je jaga phano thangai phai kang ke bazar phan thangka je japan thangka ga ang nana no naitung na nau mane thangti phaiti nana amte mang to angka bana jal nangjago tamo ma kri ne haida rangi tong hani hino ke khoroksa di rashna ang bara nango manai ka nango hangka to nung koyang ang taktam senai dumali bazar ni kasarte lama thama karya Joy Krishna lama thangmani gatabok ogata counter gata joto saiman do counter side ke thangmani ayengo counter gata joto saimano chingyang ni khumlung ni counter ayeng side ke thangai nai bara ayengo kabama no mane koyekta khali tong khunok ayengo thangai sangai nei manta ge jani debbarma angke nuno marke no naithok jago nung bai kaijakna bo muchungo I love you aw hambai nung ano naithok jang bagai ang bai kaijakna muchung jang bagai ke shankar debbarma nini number rigra di short film khaida mano number rogla public rogo rimang lagdo sorry ke short film khlaina hangka chini channel thangai nai director bai aingte email number sorry email ni ukor jak tongo ajaga thangai dara bai contact khlainai manta ge kir sundor thangka bele puja nang hi guys inside roka oh sorry ke kaham baksa hamya baksa tongo jago kabang mano ga otini ni oro ni comment amsung no do ke oko ang obo phone ko rishuana iko chla ano tam honi comment khlai ga nai ge nu da nu ya sai mali
Go. Okay. Ani yang ukulogo sound phai to ma do tam ni ma ba nogo monai somo phaijak bi somo phaijak bulang kan ke chin nogo jotono lumui tong bayu ke ke bolomjak nana bolomjak chistrai basa basa kha tabo khang ke sikango ang mong tango berai mani aboni comments po laige na o jagao tamo saka emne adino mane a jagao je thangmani abo ani dol kange o jagao kangma borok no nini chlano phunuk di omoda komoi bai rokni sengkang ke jeng afro hotat sa je plan khlai thanglayo mana scooty bai bisik hour nangkha omole chang saimaleya bisik hour nangkhan singo dong kan ka jeng phungni achukni 4ta ongkhormani 5ta o মানে omsike lerkha bormura ayang bormura parlai drop po police rok chini apro sing helmet rok joton thupjak dong ka license langjak liya nogo poklang kha ganke aboni bagai amche singno fine 5000 sarta 5000 sanmani ka khaimang 500 rima kabukha khairok susu adino rangrok talaya ka tama khamu honi mahangka ge o jaga o to comment kaham no honi mano khum ta kholdi ang khum khola tong maya ikado khum ta kholdi hini shawdo di pictures nei sorry brother danga sister danga ang khum no khangka khum khola tong simaya khum gang umsika hamjago ani noko bo khum rok kabang manu kaijak joba rok golab rok kaijak tongo gatai haino plants rok tongo ta ke ang khum rok ka balai no hamjago ang aulo nok tang khangke ang khum mamang kai sajugoi toni nai ke obroi ba shongkor songbai short film khlainai film khlaio blem ka sajak ni comment khlaiga ke bo hangka ke jara da shongkor songbai short video khlainai ke abo ani friend ni bini banai se ke bo hangka ke abo ani friend ta ka short film khlainai ga ke tabuk ani dol ni bini banai ta ge nini chlano phunuk din sao angka ke sure ang phunuk nai anjala angkhang ka ke obviously phunuk nai direct no kaijak phunuk sinai ke tinini video asuk no chikon tia angke bono ang mane thaising rogo chaya ani kok rogo chaya tangka bana kadi tamni hinka ke ang boino hamya sama bukure ambagai angni jibo hamya sajak maya ta মানে আমার তাম হনাই আনো কবংমা borok agi rogo comment khlayo ta jatre potrene comment khlayo haipno ang kuno react delete no khlai shiwo ge o jaga wole kuno omoto ang bara se phuno guble na sabo tongnai tongyang ge bo oto oro amtike comment nani kuno dorkar kai ang sawono no nung je ano amtike oino chla tongta tei oino chla bai thu puja sinam okay nung sama bai to ang angai thangya nung se sawai khogro bai tong di abuni ni paper engke ani kogrok chaya sajaka bana kadi angka engke tai next video wo narok suggest khlai di ang tama video khlai nai emde ka tongwa chogoi tongo ang mukbang video khlai nai hinai nai ta betapo ang ani dol bai kakom challenge lai kana okay wo tamja se kakom thokja kang miawo kumusong ni nogo kakumuk majai phaimane do hamsa ka thokja ka hapna ka kusubi maya waware wakru mang sai phek mane wakru ma sao to kangke hapo next video ka ang ani friend bai kakumuk na simi ang mukbang khalai phunuk nai nong no inken rong no dakte no from nai ang ani a video mukbang video kakamuk ni ganarong nai singi tongde ke jotono no sanja kaham te hor kaham bye bye